Guangxi International Communication Center, ka Sentru Komunikasaun Internasionál Guangxi, ho Ajénsia Notisioza Timor-Leste Tatoli IP, asina akordu kooperasaun servisu hamutuk iha área média nian. Akordu ne'ebé hala'o iha resintu Tatoli IP, Farol, Dili, asina direta husi Prezidente Tatoli IP, Noémio Falcão, no Vise-Diretór Sentru Komunikasaun Internasionál Guangxi, Xina, Ruo Rui. Prezidente Konsellu Diretivu Tatoli IP, Noémio Falcão, afirma, liuhusi akordu kooperasaun ne'e atu troka informasaun, dezenvolve no kapasita formasaun profisionál ba jornalista sira, nune'e bele kontribui ba dezenvolvimentu Tatoli IP nian, ne'ebé hanesan órgaun komunikasaun Estadu nian, hodi fornese informasaun ba públiku ho loloos no konfiavel. Hanoin katak ho asinatura ida-ne'e bele kesi liután parte rua, Guangxi ho Ajénsia Tatoli. Akordu ida-ne'e hanesan reprezenta komitmentu hamutuk atu fortalese kooperasaun iha área média no komunikasaun, liuliu iha troka informasaun sira, dezenvolvimentu kapasitasaun ho Timor-Leste, ne'ebé konstrutivu no kredivel. Tatoli hanesan ajénsia notisioza públiku nian iha responsabilidade implementa atu liuliu fornese informasaun ba públiku ne'ebé mak loos, objetivu no konfiavel. Parte rua sei troka konteúdu ba malu, fó aprende ba malu, hasa'e padraun jornalístiku nian, no fortalese ligasaun entre povu Timor-Leste ho Xina, espesifikamente ho Guangxi. Vise-Diretór Guangxi International Communication Center, Ruo Rui, hateten, akordu ne'e hanesan faze dahuluk ida entre Tatoli ho Guangxi, ba futuru sei servisu hamutuk di'ak liután, hodi promove potensialidade sira iha Timor-Leste, nune'e bele dada investór sira mai investe iha Timor-Leste. 特别重要的媒体啊，然后呢，东帝汶呢也有特别好的这个风景、人文，还有我们经济发展也很快啊，然后 Hanesan ohin dehan média estatál liuliu hanesan ajénsia ne'e papél importante tebes, liuliu halo promosaun kona-ba Timor ninia dezenvolvimentu sira, liuliu Timor dezenvolvimentu sira mós espera katak hanesan ida-ne'e hanesan pasu foin hahú, maibé ba oin, liuhusi Tatoli, kooperasaun liuhusi ho Tatoli bele ajuda mós hasa'e, halo promosaun ba Timor ninia potensialidade ne'ebé maka iha, hakarak investimentu ruma ou hakarak dada ema ruma liuhusi ajénsia, liuliu ajénsia Tatoli ne'e nia papél importante tebes. 漂亮的风景、人文，然后也向东帝汶的民众进行一个 Iha fatin hanesan, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, husu ba parte rua atu implementa akordu ne'e, liuliu halo interkámbiu entre produtu jornalístiku husi parte rua nian. Ba governu, kooperasaun sira hanesan ne'e labele sai de'it hanesan serimónia retórika, ne'e ka? Maibé se bele tenke implementa. Ami husu atu Guangxi bele sai promotór prinsipál ba iha Tatoli, tanba Tatoli ho nia kapasidade finanseiru ne'ebé nia iha, kapasidade rekursus umanus ne'ebé nia iha, presiza nafatin apoiu husi parseiru sira, i ha'u sente katak Guangxi hanesan parseiru ne'ebé estratéjiku ba Tatoli. Kooperasaun ida-ne'e nia fokus prinsipál ba iha interkámbiu notísias. Katak notísia ne'ebé Tatoli fó sai kona-ba Timor nia dezenvolvimentu, bele mós husi Xina bele hatene, liuhusi kanál ne'ebé Guangxi iha. Nune'e mós interkámbiu fali informasaun ne'ebé husi Guangxi nian, husi kanál ne'ebé iha, bele haruka mai iha Tatoli, hodi nune'e Tatoli mós fó sai. Ida-ne'e maka kooperasaun ne'ebé di'ak, i ha'u lori governu nia naran, hakarak husu dala ida tan atu bele mós Guangxi labele halo interkámbiu de'it iha informasaun ka notísia, maibé mós fó formasaun ba rekursus umanus, liuliu jornalista sira iha Tatoli nian. Entretantu, Sentru Komunikasaun Internasionál Guangxi maka plataforma foun ida ne'ebé lansa iha Nanning, Xina, iha Setembru tinan 2024, hodi hasa'e Xina nia prezensa iha média, liuliu iha nasaun sira ASEAN, ho objetivu atu sai hanesan sentru ba kooperasaun média Xina-ASEAN, harii komprensaun mútua no promove Xina nia imajen liuhusi konteúdu lokalizadu.